rakyat. Selamat tahun baru Madihita, saluhutna. Selamat tahun baru ma nang dihamu. Selamat lasmiroha mahita, masopa di bata. Dapat ukut marhata diadokan di bata. Bagasan lasmiroha. Amin. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ahudo Alpha, ahudo Omega, bonana doho ujung na ninna Tuhani, na adong dohot naon, adong hian, dohot naro, pargogo na sumurung. Haleluya. Yang malaikat. Ali Tuhan di bata, sian asi di roham do umbahin saat kami tu tahun na yang baruon. Hodo na maharamuti kami di bagasan tahun na sangkui. Saya si maroham, say unang tulak kami nuain. Say dumani mahami di bagasan tahun na yang baruon. Pasu-pasu kami rodi aka ulaw na dinggan. Nahuulah kami marhite-hite guarmu. Alay na bumudang pasu-pasuhon mahatam na badiyay itu rohanami. Asa gawe na yung baru rohanami. Asa tarpamasukho kami tuman waginjang dihasusuda ni bukal nami. Amen. Say pagomos surat di Lukas 10 nom ayat 10. Ia hapusan halak di naumoti, hapusan maibana nang dinabodang. Yang begeduk ibana di naumoti, geduk ma nang dinabodang. Ido yang besahatna atau rak mangiduk upo mahitas yang Tuhan dibata. Ali Tuhan dibata, saya pergugoi mami, mamulahon na upar tupati kini. Amin.
Tuhan yang mahita. Ale Tuhan di bata na badia jala na bonar, parasi jala partaluk ni roha jala na basar doho, say marpangulahi maruham ni dahami, di baheni say se sama sudi dosa nami, dang adong na pangasahon hami dukun ni asi ni roham, hatiguran na pinatupa ni anak mudo na pangasahon hami tugolong, di baheni pasonang jala apuli mahami, akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Baga-baga ni dibata taringon tu asesaan ni dosata. Musat pe akadulog jalang butal akarubian. Alayang parasi ni rohaku nasutupa musat siyan ho. Jalapadan ni hadamyoku nasutupa humorbit. Minna jahuba siya si iho. Asangapon ma di debatan na diinjam. Amin. Imalatar surat di Jeremia 10 pitu ayat pitu sama tu ayat walu masih kasuring mahita manjangasa alai martua ma bawa nama hako santu Jahoba jala Jahoba hakusan na dibahin Terus doibana tuhau nasinuan dito pini batanaik jala majajar uratna dilapung batanaik jaladang mabiar ibana moloro hamuhukun jala toktong rata buruna jaladang mulsoan ibana di tahun hara jaladang masot marparkue hidup sahatna mertua maafkan aku manihon hatan di batang jala nau pioksa amin. Mando Au kusea di bekata coba iyo ama patuguna suatu urusan nak mupalani tano au kusea Yesus Kristus anak dibata jauh karena sesadai imana dibuat di Samaria daga jagaben santo mi korbadia adalah suatu Tuhan iyo tuatan mama mirni ni pahuman si status nama tetap aja lebih banyak di waktu nasila Natua tuman matur sumikano, namula mahulu diari patulukon, namanay sugola unusia manibata jauka, amanay parugo na suatu dosani, isimay balan na magsukot panahon, mangumya manamahulu namake. Auto sea rito pikopadia, jalarong sa dauria na balia, uria kapanya ala Kristen arka na balia, do dia sesandusa, do dia tayo naman do, Ngelak mahulu sogot daging alak mamate. Do dia muluan na sudah-sudah. Shalom. Shalom. Selamat tahun baru umat kita sembilan. Selamat tahun baru. Shalom. Shalom. Oras umat kita seluruhnya. Horas. Shalom. Shalom. Oras umat kita seluruhnya yang kalian untuk dari Dokter Minang Naposur dulu. Selamat tahun baru umat kita seluruhnya. Selamat tahun baru.
HKBP, di Sadok HKBP, di Jamita tahun baru 1 Januari 2025, jahaboron namima Jamita na pinatomtom ni ucip pinata opni ekorus atau kakangihong maakadama dayo. Jamita tahun baru 1 Januari 2025. Mertua situtulo kita ala bergaha KBPO di bawah kuhata na marwason marbira ono 5 juta harap. Mulu ganun kita natinggal roha jala haposan tang holan tu Indonesia tang otak na alay boy do di hilala portibion pakorbon ni namuli na pinatupan ni debata marbite hita so handaridaan ni natinggal roha jala haposan hita. Tapi masinotang tuhat kai marbite Uriana HKBP marbite ruas nang parhaladun. Asa oma na masarikot hamul-hulot na ditiki parasian na binasahon ni Tuhan itu hitam. Sabat jodoh, kakasma tadada jala kahaposiay, dibatado nasa silehon na pabalinan na tumitabi. Kabarwahon, martanyang mahita siya nasa roha, jala dibagasan haposiay na tutuhani. Napatuluhon, marlas ni roha mahita dibagasan tuhani, mamuji guarna, jala dibagasan semangat na masigorgor, madalani yudon. Naparpudi mangula sa dengkan genggana doho sa sitong-sitong na makasahon doho ibagasan pasaoran doho tuhari at ino tanggung jawab mana si pagpauta ang muna magtahan parbuena tuhat pa do jalanasa na magkaroon siya tuhat ka tihorhonido dihita dame doho kasiroha dihon-hon uli tuhat ka dinasiyamanon nang dihanguluan so amin. Raja Tarutung 1 Januari 2025 Deporos HKBP Kadita Victor Tinambunan. Jala di Batama na paburhapan hita susudi ulot na. Ibagasan tahun 2025. Ala dilo ibana do. Unak kumabia. Aw do domam. Unak ko biyahaton. Ay aw do di Batama. Aw margugoy hon ho. Tuhut mangurupi ho. Tuhut maniopi ho. Marhiti-hiti siya uni hati korakku. Kali jawaban odo di Batama. Saya katibulok kudoho, ujok kudohamu, kailunga mabahay halaman ko, akasakap musian na rubipe, nabonar jalan sitong ro. Matangiyang mahita. Ali di bata amanami na di bando kitsa. Odo harorohan sa lubog si leon na din. Do na sa ulibasa na mo Diyos.
Pasal kami masan na nilawang ito kami pilihan namin ito. Sa ijalo may garukok na husus di jolo. Aso-paso may jala ramot. Aso para siyang kami pilihan mo. Pati bulbon harajaw mo nito nga tawa ng ilang di portilyon. Buhay maroon namin makiti di portilyon. Asalam tadahami ko dong islehon-lehong mito amin. Asalam gilgir ay magkamulian ito mo. Mangiti-ngiti Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Jaladang marparbulatan at kaari-ari. Alay jepek jalan naga bersal pudo tahun nami dot ari-ari nami. Mga salpung se sada tahun sian ari-ari nami. Aladang salpu yang go asli roham. Tiba ini memuji hani mau marite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani godang ni asli roham. Na pasahat kami tubona di tahunon. Ali aman nami na dibenogitsan. Saya pinarpati ang magwan. Sa Roma harajon. Isa kalau meniroham di Banua tonga on songon na di Banua gitsan. Leon matuhami sa darion hanguluan siapa. Sisa madosa nami songa panesa nami. Tidur sa nidongan naman dosa tuhami. Unang hami to ihon upang tunan. Palua mahami siya pangako. Di sorga ko Tuhan di batama paminan to kita jalahasi marohana bidayita.